Díomh agus fáilte leis. Inniu bé muid ag breanú ar Rithim. A bhaca sibh ceoil scríofa mar seo riamh hána. Tá na nótaí ag si an átachaí difriúla, agus tá crocht difriúla ar chuid go na nótaí freisin. Ní hamháin go níonn sin na nótaí seo ghine cé nóta go ddíreach leis sinnam, ach aon sin siad dúna cé chomh fada is a gachamuid an nóta sin a henam chó. Agus tá muid a go breanú ar a dhá cheann acu sin inniu. An chéad ceann ná cruisín. Nuair a eiceamid cruisín sa gceoil, marann an cruisín ar feadh buile a bháin. Agus siod cumann. Nuair a eiceamid cumann sa gceoil, marann sé sin ar feadh leathmhuile. Sé sin leath gon cruisín. Mar sin tá an cumann níos goide ná an cruisín. Agus go minic le cumann, nuair a chuirtear le chéile in aice le na chéile mar sin, ní scríbhtar mar sin iad, ach scríbhtar mar seo iad. Ceanglítar le chéile iad. Mar sin seo leath agus leath, cothrom le buile a bháin cosúil leis an gcuisín. Nis tá muid a go le Rithim hain ag bant úsáid as an nótaí seo a dhéanamh. Agus tá Rithim curta le chéile agam híosan seo. Nuair a eiceamid cruisín, tá mis sé géire go ndeartha sibh té agus búla bus a bháin a dhéanamh. Mar seo. Té. Uair amháin eile? Té. Iontach. Nuair a eiceann sibh dhá cumann le chéile mar seo, tá mis sé ag géire go ndeartha sibh dhá bhfuil scipaí agus caffé a rá. Mar seo. Caffé. Uair amháin eile? Caffé. Inis breanamid ar an Rithim a chur mé le chéile. Ar dús léithí muid na nótaí. Caffé té, caffé té. Búla muid macha. Héan dó. Caffé té, caffé té. Uair amháin eile? Caffé té, caffé té. Má sibh agus uair amháin gam na focail. Banna muid amach iad. Héan dó. Iontach má sibh. Inis dámach uairis im a lámh amsa agus méid breanú ar na nótaí sin. Bhacha is amsa cé chomh fada is a bhach ar man nóta a henam ró. Mar seo. Má tá uairis agus is sa Mháille, bain trí leas. Measc sús na Rithimí agus sin de Rithim hain, agus an sin tríal na nótaí sin a henam. Agus sin weim sinniu, slán go fóil.